Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng ngemolihang 1.500 vial vaksin booster saking Pemprov Bali, tur katujuang majeng 30.000 diri krama. Vaksin booster inucap kautamayang majeng krama mayusa langkungan 18 warsa tur sampun polih vaksin ping kalih. Kawentenan 1.500 vial vaksin booster rauh mangkin sampun ngawit kalimbakang ring makatah puskesmas miwah Dinas Kesehatan ring Kabupaten Buleleng. Indik wilangan anceng sasaran kantun kadabdabin olih Dinas Kesehatan tur pacang katureksain sareng tim vaksinasi sane wenten, santukan rauh mangkin vaksinasi dosis kaping kalih taler kantun mamargi. Kepala Dinas Kesehatan Buleleng, Dokter Sucipto nlatarang, vaksinasi booster sampun mamargi ngawit rahina Sukra miwah Caniscara lintang. Asapunika taler wilangan krama sane sampun polih vaksin booster soroh AstraZeneca langkungan panyiuan diri. Dinas Kesehatan Kabupaten Buleleng wedarang durung sida ngejantenang wilangan anceng vaksinasi booster puniki. Kahanan inucap mamargi sangkaning aplikasi sane kaanggen ngimput data vaksinasi durung kabungkah. Yadiastun asapunika, Dinkes Buleleng kantun nglaksanayang vaksinasi booster antuk manual. Dinas Kesehatan karena kita masih fokus dengan dosis dua. Tapi mulai hari ini beberapa puskesmas sudah buka untuk vaksin booster ini. Memang kendala kita juga bukan hanya kita aja, di hampir semua ini. Tadi juga yang dari dapat telepon dari kades yang lainnya, ternyata P-Care-nya belum semuanya terbuka. Tapi mungkin ke depannya kita siasati. Jadi mungkin yang belum terbuka itu kita registrasi secara manual. Nanti setelah terbuka baru kita input. Berapa dapat jatah, Pak, untuk Buleleng sendiri, Pak? Kalau jatah kemarin yang didistribusikan vaksinnya sih AstraZeneca baru 1.500, tapi kita masih punya Sinovac. Jadi karena setengah dosis, jadi 1.500 itu baru 30.000 orang jadinya. Anut ring uger-uger miwah juknis pemerintah pusat, vaksin booster puniki selanturnyane pacang kautamayang majeng krama werda miwah kelompok rentan. Komang Yuda, Bali TV.